Assalamualaikum. Hai, ketemu lagi di channel saya. Di video kali ini saya akan membuat tutorial headband untuk bayi ataupun anak-anak. Ujungnya saya sambung dengan karet biar lentur dan elastis, enak dipakai. Untuk bunganya, linknya bisa dilihat di deskripsi. Di sini benang yang saya pakai adalah benang soft cotton dan hakpennya yang nomor 3. Kita mulai. Pertama, kita buat slip knot. Kemudian rantai sebanyak 123 atau kelipatan 4 ditambah 1. Sudah 123 rantai. Di lubang yang ketiga ini dibuat 4 double crochet dalam satu lubang. Skip satu lubang. Di sini buat satu single crochet. Skip satu lubang lagi. Buat 4 double crochet dalam satu lubang. Skip satu lubang lagi, satu single crochet. Skip satu lubang, 4 double crochet di dalam satu lubang ini. Nah, jadi polanya seperti ini terus, kerjakan nanti sampai ke ujung. Nah, ini di lubang terakhir, kita buat lagi 4 double crochet. Kemudian diputar, dibalik arah sebaliknya, buat 4 double crochet lagi.
Jadi seumpama yang dibuat panjang rantainya ini, terus yang terakhir ketemunya yang single crochet. Nah, selanjutnya dibaliknya juga kita awali dengan single crochet juga di lubang yang sama. Karena ini yang terakhirnya ketemunya di 4 double crochet dalam satu lubang, berarti di arah sebaliknya dibuat 4 double crochet dalam satu lubang juga. Setelah itu, single crochet kita samakan dengan single crochet yang di arah sebelahnya. Empat double crochet lagi di lubang yang sama. Berarti di sini disamakan dengan yang sebelahnya ini. Single crochet lagi. Empat double crochet di dalam satu lubang. Single crochet. Jadi seperti ini. Nah, kerjakan terus sampai ke ujung. Terakhir 4 double crochet dalam satu lubang. Slip stitch di double crochet yang pertama. Di sini. Matikan benang. Nah, ini hasilnya. Ini panjangnya 39 cm. Untuk panjangnya kita buat sesuai dengan besar kepalanya. Ini tinggal kita rapihkan benangnya. Untuk menjahit bunga, kita jahit di tengah-tengahnya sini.
Nah, di sini kita gunakan jarum dan benang jahit saja. Dan untuk jahit karetnya juga pakai benang jarum dan jahit biasa saja. Selesai.